eso se repite y se recicla nuestro amor. Y desde aquí te estaré viendo como brillas todavía, como cubres con tu sábana azul mi vida fría, que de día es pesadilla y Ya pronto para que fuera con ella. Y luego lo hizo. Y pronto prometió que jugaríamos quemados con Martín después. Lo prometo. ¿Qué prometió eso? No puede ser. Oye, pequeñín, ¿por qué todos me están mirando? Estaba esperando que tú me lo dijeras. ¿Yo? ¿Por qué lo sabría? Supongo que porque tú eres mi planeta y yo soy tu luna. Ah, si tú lo dices. Así es como lo haremos. Esta era la pieza que faltaba. Así es como traeremos vida al universo. Tú y yo, juntos. Te amo, Proto. Yo también.